أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. وجعلني مباركا أينما كنت وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Ayat 27 sapa 33 surah Maryam. Alhamdulillah. Siti Maryam bawok anoknyo, anok kandungannyo, seteloh dio lahir, bawok kepado kaum dio. Dok tahu nok kecek, nok royak mace mano, nok wi ore rama tu pakat cayo katonyo ini adalah anok dio yang sebenar, yang dengan kudrah iradah Allah Taala beri kepado dio. Sebab tulah dio menazar, tokse kecek denge ore, nok katuk muluk. Kalu kacak-kacak kecek royak, ore tok cayo jugok. Sebab tulah Allah cerito dale ayat 27 ni, فأتت به قومها تحمله. Kemudian baliklah iyo kepado kaumnyo dengan mendukung anoknyo. Mereko pun menempeloknyo dengan berkato. Walaupun kito dengar doh ayat ni kemaren, sekali lagi sayo baco. Ore rama pakak likung dio, pakak mari nok kelumung dio. Wahai Maryam. Ore rama pakak kecek nge dio. Wahai Maryam, sesungguhnyo engkau telah melakukan sesuatu perkaro yang besar salohnyo. Maknonyo, mung adolah ore berzina. Bagaimano mung tok pernoh setubuh dengan mano-mano lelaki, tapi mung bawok anok kelik mari pado hari ni? Ore pakak tuduh kepado dio, oh, rajin wak amal ibadat, late-late kelik mari pak, bawok anok yang tidok berbapok. Ore apo kato kepado dio? يا أخت هارون. Wahai saudaro perempuan Harun. Kemaren sayo royak doh. Siapo dio Harun? Bapokmu bukanlah seore yang buruk akhlaknyo. Ni kelik kepado bako Maryam. Nok royak katonyo, mung ore berjuruh, pok mung, ibu mung pun ore berjuruh. Bagaimano mung sapa bawok anok yang tidok berbapok? Gitulah. Dan ibumu pulok bukanlah seore perempue jahak. Mako Maryam denge sebab dio menazar tokse kecek lah. Nok duk die pado hari tu. فأشارت إليه. Mako Maryam segero menunjuk kepado anoknyo. Mereko berkato dengan hairannyo. Maryam tunjuk. Anok duk atah dukung, tunjuk tu. Ataupun duk pondong sini. Tunjuk sebabnyo kalu kacak royak pun ore tok cayo. Ore rama tanyo mace mano? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Bagaimano kami buleh berkato-kato dengan seore yang masih kanok-kanok dalam buaiannyo? Dalam buaian, maknonyo, bagaimano nok gi kecek ngan budok kecik hok duduk atah dukung? So lagi maknonyo, budok hok duduk dale endo, nok kecek mace mano? Budok pehe ko, reti ko? Allahu Akbar. Tuhe wi Nabi Isa alaihissalam hok duduk di atah dukung mok dio Maryam kecek. Qala inni Abdullah. Inilah perkatae yang Allah beri mulo-mulo sekali kepado Nabi Isa buleh kecek, buleh royak. Dan ore rama pun pakak here belako. Iyo menjawab. Isa alaihissalam kecek maso dio budok-budok lagi. Sesungguhnyo aku ini hambo Allah. Ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Ia telah memberikan kepadaku kitab Injil. Masya Allah. Ni Nabi Isa royak sejok pado umur sehari 2 hari, sehari. Masya Allah. Royak kepado ore rama. Dan ia telah menjadikanku daku seore nabi. Akan belako ni, akan maso depe. Maknonyo, walaupun kecek ataniyal kitab, atani tu maknonyo diberi, sudoh beri kepado aku kitab. Tapi buke arti maso tu beri kitab Injil kepado Nabi Isa. Akan. Maknonyo maso depe. Aku ni adolah hambo Allah. Allah akan beri kitab Injil kepado aku dan akan latik aku seore nabi. Ha, ni tengok tigo perkaro doh. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Dan ia menjadikan daku seore yang berkat di mano sahajo aku berado. Masya Allah. Ni แปลกประหลาด yang Allah Ta'ala sendiri wahyu kepado Nabi Isa pado waktu tu. Buke wahyu dale arti katonyo serupo denge ore tuo terimo wahyu di waktu dio terimo jadi rasul, dok. Tapi maso budok lagi, Allah wi kepado Nabi Isa buleh royak katonyo di mano sahajo dio duduk, di situlah akan adonyo barakah. Masya Allah. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Dan diperintahkan daku mengerjakan sembahyang dan memberi zakat selagi aku hidup. Ya, duo, banyok-banyok perkaro yang Nabi Isa sebut. Lagi, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Serto diperintahkan daku taat dan berbuat baik kepado ibuku. Supo denge ayat belum pado ni, iaitunyo Nabi Yahya royak. Wa barran biwalidayh, yang Allah Ta'ala royak kisoh ha Nabi Yahya, dio baik, taat, patuh kepado duo ibu bapok dio. Tapi hok ni Nabi Isa sendiri kecek, wa barran biwalidati. Allah peretoh supayo aku baik denge ibuku. Sebab nok royak katonyo bapok, takdok bapok. Baik, buat baik kepado mok pok kalu manusio biaso. Tapi hok ni buat baik kepado ibu. Sebab tulah bilo kito ambik daripado ayat ni, jange samo sekali kito derhako kepado duo ibu bapok. Samo ado ibu bapok masih duk hidup ataupun sudoh pun mati, ataupun mano-mano sore sudoh pun mati, jange samo sekali derhako kepado ibu bapok. Sapo yang derhako, cepak-cepak keno gi mito maah. Sapo yang biaso derhako, mok pok dio sudoh pun mati doh, keno banyok istighfar. Ingak, Jaso ibu bapok yang pernoh buat kepado kito, pero kito, didik kito, hata kito mengaji, gotu goni, gotu goni, walaupun setengoh-setengoh anok tak keno perangai mok pok, tapi dio keno taat, keno patuh. Keno berdoa sokmo kepado duo ibu bapok. Ni masuk di dale ayat 12 ni, ayat 32 ni, iaitunyo, serto diperintahkan daku taat dan berbuat baik kepada ibuku, dan tidak ia menjadikan daku seorang yang sombong, takabur atau durhaka. Tuhe tak wi jadi aku ni sebagai seore derako kepado ibuku. Masya Allah. Nabi Isa pun sebut lagi, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Dan segalo keselamate serto kesejahterae dilimpahkan kepadaku pada hari aku diperanakkan. Maknonyo hari lahir aku, วันเกิด aku tu adalah hari yang selamat sejahtera. Sudah pun ditakdirkan oleh Allah Taala, seorang manusia yang tidak berbapok tubik daripada perut mok dia. Lepas tu royak lagi, dan pada hari aku mati. Bila Nabi Isa akan mati? Satu hari nanti, di masa dunia dekat-dekat dengan nak akhir tempoh sebelum hari kiamat. Sebab Nabi Isa alaihissalam dia akan turun ke dunia ni semula. Sekarang ni Allah Taala masih lagi duk jaga dia, pelihara dia di suatu tempat di langit sejak daripada dia berumur 33 dulu. Cuba kita gi lop tengok. Lah ni ปี 2021, gi lop dengan 33. Ha, tu dah masa Nabi Isa alaihissalam diangkat naik ke langit. Bal rafa'ahullahu ilaih. Bahkan Allah angkatnya Nabi Isa naik ke sana. Duk tidur, kita tak dak kena tanya katanya pah tu oksigen lagu mano, duk tidur atas gapo. Hok ni kerjae Allah Taala. Duk di atas langit sana, pah tu akan turun pada suatu masa sikit lagi, ketika keadaan dunia penuh dengan fitnah, keadaan yang huru-hara, duduk tak tahu gapo dah dunia. Ketika itulah Nabi Isa akan turun menegakkan keadilan, akan royak benda hok sebenar, terutamanya kepada golongan-golongan orang-orang Kristian yang duk percaya katanya ไม้กางเขน, duk ตรึง Nabi Isa, duk pehe katanya, duk paku Nabi Isa boleh ไถ่บาป puak-puak dia. Ni Nabi Isa apabila turun เสียงจริงตัวจริง mari dah ke dunia. Lepas tu akan menegakkan keadilan. Nabi Isa duk alih orang Islam เต็มๆ 100%. Sebab dia adalah seorang rasul, seorang nabi, tapi bukan nabi yang terakhir selepas daripada Nabi Muhammad. Hok ni kita kena faham molek. Jangan duk faham katanya, oh, kalau begitu Nabi Muhammad hok suk dah, hok สุดท้าย dah. Kerana turun Nabi Isa lagi. Nabi Isa turun tu ในฐานะ satu umat daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan turun ในฐานะ seorang nabi selepas daripada Nabi Muhammad. Tapi ตำแหน่ง dia seorang nabi tu duk jadi nabi situ lah. Bukan katanya dia turun pak, ตำแหน่ง nabi habis dah. Dak, bukan. Dia seorang nabi, tapi dia bukan nabi selepas daripada Nabi Muhammad. ตำแหน่งเดิม. Kecek gambar gitulah. ตำแหน่งเดิม. Tapi turun dengan Allah Taala takdir nak menegak kebaikan. Lepas tu lama mana Nabi Isa duduk di atas muka dunia ni? Beberapa tahun Nabi royak. Setelah turun tu lah, amai damai, masya Allah, di atas muka dunia. Hok ni แปลกประหลาด pula yang akan berlaku. Pelik pada waktu tu. Ore tidok ado permusuhe, tidok ado baloh, tak ado bendo-bendo hok pesaing kelahi, terutamonyo di kalange ore-ore Isle, insya-Allah akan aman, damai, molek, sejahtero. Lepah tu Nabi Isa pun, dio akan mati pado suatu hari. Nabi royak di dale hadis katonyo, dio akan beristeri. Sebab Nabi Isa diangkat naik ke langit, dio tak ado bini lagi. Tak ado berumoh lagi. Lepah tu dio akan berumoh tanggo. Sapo? Allah Taala tando siap doh nok jadi isteri Nabi Isa alaihissalam. Lepah pado tu dio pun mati sebagai seore manusio yang keno mati. Itulah Tuhe royak di dale ayat ni, wa yauma amut. Salam sejahtero hari aku dilahir dan hari aku lahir dan hari aku mati. Lepah tu, wa yauma ub'atsu hayya, dan serto pado hari aku dibangkitkan hidup semula pado hari kiamat. Alhamdulillah. Ni soro yang Nabi Isa kecek. Ore hok duduk keliling wa pado waktu tu pakak buleh denga belako soro yang jelah. Seore budok yang masih lagi duduk di atah dukung kecek. Lepah tu, kalu kito kiro pasal budok hok buleh kecek yang Nabi sebut di dale hadis, ado beberapo ore. Seperti ni, hok ni sebagai misal ni. Yang pertamo Nabi Isa alaihissalam. Yang keduo, seore budok yang gapo? Mok dio hidup zina dengan seore peharo kambing. Yang ore tuduh seore yang masih duk buat yang amal ibadat, duk buat, duk semaye, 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 semaye. Ore tino sat ni gi duduk mai kok tepi pondok ore hok juruh sat ni. Late-late nampok tak berjayo weh. Lalu tulah ore tino sat ni wak ko gelenya dio gi berzina dengan ore duk pero kambing. Tapi gi tuduh katonyo dio perut besar dengan ore hok duduk semaye. Ore pun pakak nok maroh belako. Apabilo ore tino tu sat ni lahir anok, ore pakak tuduh belako. Tanyo ore tino tu sat ni, "Mu perut besar ngan sapo?" Dio kato, "Aku perut besar ngan ore hok duduk semaye banyok sat ni." Ha, kalu begitu, mari nok tanyo, sapo hok sebenar pok budok ni? Lalu tulah, alhamdulillah, ore hok rajin duk tengoh semaye banyok sat ni, mari teke ibu tange dio di pusak budok. "Hei budok, sapo pok mu?" Budok tu kecek. Royak katonyo, "Bapok aku, iaitunyo ore hok duk pero kambing." Ha, ni satu mukjizat yang Allah Taala bui kepado budok buleh kecek waktu maso kecik-kecik. So lagi, ketiko Rajo Namrud zame dahulu, iaitunyo dio pakso ore-ore ni keno berkufur kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Lepah tu sapo yang tok kufur, dio tolok masuk dale api selalu doh. Setengoh-setengoh riwayat royak katonyo, dio baka minyok untuk tolok ore masuk dale minyok supayo nok goreng ore. Masya Allah, pado zame dahulu pakso ore jange berime kepado Allah. Tolok selalu doh. Apabilo satu gu manusio, iaitunyo ibu dengan anok, hok keno pakso supayo berkufur dengan Allah, anok hok duduk di atah dukung mok dio royak kepado mok dio, "Wahai ibu, terjunlah masuk di dale kawoh sat ni. Jange berkufur samo sekali dengan Allah Subhanahu Wa Taala." Ha, ni kesoh-kesoh yang berlaku di dale sejaroh hubunge dengan budok yang buleh kecek waktu dio masih lagi kanok-kanok baru lahir tak berapo hari. Ha, inilah, nah, lebih kure apo yang sayo baco kepado kito pado hari ni. Mudoh-mudohe akan menjadi satu isi Al-Quranul Karim yang Allah Taala beri kepada kita, boleh kita memahami lagi apa yang menjadi suatu kisah yang Allah royak di dalam surah Maryam. Dan ada beberapa ayat lagi selepas daripada ni hubungnya dengan Maryam dan Nabi Isa alaihissalam. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيرنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا.